Ya, mantap. Mumpung lewat. Halo teman-temanku. Ini tanaman ini bukan hanya sekedar untuk mengobati batuk kronis. Bukan hanya untuk mengobati, memang daun rumput ini banyak manfaat ini teman-temanku. Ini biasanya yang batuk kronis, untuk dia direbus minum air ini. Ini tanaman ini terlalu pahit ini teman-temanku. Jadi ternyata ini bisa untuk obat malaria. Kita ambil satu daun ini, kita panaskan air 1 gelas, setelah mendidih betul jadi setengah gelas. Jadi nanti yang ini kita celupkan ke dalam air. Jadi demam, dingin, panas, malaria itu langsung hilang. Jadi seperti apa ini nah seperti ini teman-temanku rumputnya ada. Rumput yang seperti ini, ada yang bilang ini rumput apa namanya, ini saya kurang paham namanya nih. Jadi seperti ini satu helai ini tutorial yang akan saya buat ini teman-temanku. Kita rebuskan airnya, lalu kita celup satu daun ini aja untuk mengobati malaria. Jadi yang ini bukan sekedar untuk mengobati batuk berdahak, batuk apa istilahnya itu, batuk kronis. Jadi sekarang saya siapkan airnya, saya kasih panas. Jadi ini teman-teman tuh, nyalakan kompor, kita panaskan. Jadi ya, jadi seperti ini teman-teman. Airnya sudah dipanaskan. Daunnya kita cuci bersih. Daunnya terlalu pahit, tapi insya Allah untuk penyakit batuk kronis, bagi teman-teman yang punya penyakit batuk kronis ataupun penyakit demam, malaria, jadi seperti ini teman-teman. Kita siapkan airnya tuh. Jadi tutorialnya seperti ini teman-teman untuk mengobati malaria nih. Kita celup satu daun ini aja. Soalnya kalau kita rebus tuh pahit betul, nggak tahan kita. Paling dah dicelup aja ke dalam air panas ini. Yang penting sudah disiapkan air panasnya. Lebih kurang dah seperti ini dah air panasnya. Jadi sekarang saya kasih tahu ini tutorial untuk menghilangkan penyakit malaria yang suka dingin panas, kecapean sedikit, dingin panas, salah minum air, kena demam, itu ada bibit malaria. Karena nyamuk tuh yang paling bahaya ya, yang paling banyak membunuh manusia
dalam setahun lebih kurang 400 orang dalam setahun ketimbang binatang-binatang buas. Paling langka kalau binatang buas tuh paling dah 1 kali dalam 5 tahun kejadian. Tapi kalau nyamuk ini luar biasa, banyak macam nyamuk malaria, malaria tropika, malaria pipa. Nah, jadi kita perlu lindungi untuk untuk kekebalan tubuh juga bisa ini untuk pencegah pakai daun ini, 1 helai daun ini teman-teman, kita taruh nanti di dalam air ini, tunggu agak dingin sedikit nih. Kalau terlalu panas ini nggak bisa jadi seperti itu teman-teman. Banyak sekali yang menderita malaria di mana-mana. Itu ndak pandang ndak musim hujan, musim panas pun kalau memang ada sarang-sarang nyamuk itu ndak pilih. Ada sih yang bilang kadang-kadang kalau musim hujan itu baru keras, kalau musim panas ndak. Itu tergantung mungkin ada genangan air baik dari sumur, dari segala macam, tampungan, WC segala macam tuh. Itu tempat berkembang biaknya malaria. Jadi untuk pencegahannya seperti ini tutorialnya. Air panasnya sudah kita siapkan. Jadi seperti ini teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Tinggal dicelup aja daun ini ke dalam air panas ini. Tapi pahitnya tuh minta ampun. Tapi insya Allah yang kena penyakit dingin panas itu langsung berkeringat. Jadi bisa kita coba nih teman-teman. Bismillah. Udah pahitnya minta ampun. Yang suka kena malaria, suka kena demam, dingin panas, nah inilah tutorialnya yang saya kasih tahu nih. Jadi banyak yang belum tahu di luar sana, jadi tidak apa-apa, informasikan buat teman-teman. Itu rumputnya tadi sudah saya kasih lihat. Jadi seperti ini teman-temanku. 1 helai daun aja, nggak usah banyak, nggak tahan nanti. Jadi kira-kira seperti itu buat teman-teman yang sering kena demam ataupun batuk kronis. Jadi tutorialnya seperti itu. Jadi ketika video saya bermanfaat, silakan di like, share, komen. Sporting video. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat mencoba. Tabarakallah.